Feria quinta infra hebdomadam septimam per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec lexio sancti evangeli, secundum marcum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, quis quis potum dederit vobis calicem aque in nomine, quia Christi estis, amen dico vobis, non perdet mercedem suam. Et quis quis scandalizaverit unum ex his credentibus in me, bonum est ei magis, ut circumdetur mola asinaria colo eius, et in mare mitatur. Et si scandalizaverit tema nus tua, abscide illam, bonum est ibi debilem introire in vitam, quam duas manus aventem, ire in geenam, in enim in extinguibilem et si pestus te scandalizat amputa illum bonum est tibi claudum introire in vitam quam duos pedes habente miti in genam et si oculus tu scandalizat te ecce eum bonum est tibi plus introire in regnum dei quam duos oculos miti in enam ubi vermis eorum non moritur Et ignis non extinguitur, omnis enim ignis salietur. Bonum es sal, quod si sal insulsum fuerit, in quo ilut con dietis. Abete in vobis sal, et pacem abete inter vos. Verbum Domini. En aquel tiempo, dijo Jesús a sus discípulos, el que os dé a beber un vaso de agua porque seguís al Mesías, os aseguro que no se quedará sin recompensa. El que escandalice a uno de estos pequeñuelos que creen, más le valdría que le encajasen en el cuello una piedra de molino y lo echasen al mar. Si tu mano te hace caer, córtatela. Más te vale entrar manco en la vida que ir con las dos manos al infierno, al fuego que no se apaga. Y si tu pie te hace caer, córtatelo. Más te vale entrar cojo en la vida que ser echado con los dos pies al infierno. Y si tu ojo te hace caer, sácatelo. Más te vale entrar tuerto en el reino de Dios que ser echado con los dos ojos al infierno, donde el gusano no muere y el fuego no se apaga. Todos serán salados a fuego. Buena es la sal, pero si la sal se vuelve sosa, ¿con qué la sazonaréis? que no falte entre vosotros la sal, y vivid en paz unos con otros. Palabra del Señor. Josgar an potise jumás poterion jüdatos, en onomati, hoti juristu este. Amen lego humin, hoti u me apolese ton miston autu. Kai hos an scandalise henaton micron tuton, ton pisteuon ton eiseme, Kalon estin auto malon e perikei tai onikos periton trahelon autou kai beble tai eisten thalasan kai e an se hegeirsu apokopson auten kalon estin se kulon eiselthein eisten soen etas duo heiras ehonta apelthein eisten genan eisto pyr το άσβεστον. Καί εάν ο πούς σου σκανταλίτσεσαι απόκοψον αυτον, καλόν εστίν σε εισελθέιν εις, ελθέν εις τεν τσοέν χωλών εύ τους δύο πόδας έχοντα μπλεθέναι εις τέν γέναν. Καί εάν ο οφθαλμός σου σκανταλίτσεσαι έγβαλαι αυτον, Καλόν σε στην μονόφθαλμον εις ελθέν εις την βασιλέγιαν του Θεού, εδύο οφθαλμούς έχουν τα μπλεθένα για γέναν, όπου ως κόλε ούτε λιουτά, καί το πύρ ούς μπένιταί. Πας γάρ αλισθέσεταί, καλόν το χάλας, ean de to halas analon genetai en auto artusete egete en ge auto is hala kai eireneute en alelois Hologos logos tu kyriu dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Domino. Deo gracias.